Aziya 11 tarík, 7 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, ehónor borsátor hálotor mazé duniyar mazé faní ban uçíyore emtehán ókkol soler, hás goríyore Bangladecór zaga zaga faní ban uçíyore manúic ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye. Yíanor mazé añí becá beci afsus zahér gorír. Ar ze báiyain niki mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor ata gorouk. Ar Allah taalattú dua gorír, Allah taala muckilatoré asan gorí dibolla. Yar baade endilla Bangladecór rifuzi kemor mazé haindá báñgiyore ze báiyain ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye, Allah subhanahu wa taalattú dua gorír, ze báiyain ókkolor mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk, ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor douk, ar Allah subhanahu wa taala tarár muckilatoré Allah taala joldittú joldi asan gorí douk. Yar baade añí añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar jamaat zibá niki Arakan Rohingya Salvation asé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyore, zedún niki báiyain musibotor mazé foijje, endilla mout óiye, endilla muckilator mazé foijje, taráre sáñt diyore zaibo, insha Allah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí Malaysiar sorkaror becá beci cúkuriya ada gorír. Ar endilla Malaysiar zedún niki mumen pablik báiyain ókkol asé, inor añí becá beci cúkuriya ada gorír. Hon hotár uore buli hoile, Arakanor zominor mazé Arakan Army, AA terrorist group e zulum goríyore, zettór mazé Arakanor zominore bóra gilaiye. Rohingya koume zulumore bordac gorí no fariyore, jan basaibálla buliyore, but loiyore, házar házar manúic ókkolor bútottu kessú manúic bái guriyore, zettót Malaysiar zomin edde ar Indonesiar zominor mazé óijje goi, e hálotor mazé Malaysiar sorkar edde ar Indonesiar sorkare Rohingya koumore doriyattú tuliyore becá beci hefazot goijje, modot goijje, sahara diye, zaga diye, dilor sáñte muhabbot goijje. Yar mazé añárar ARSA r torfóttu Malaysia edde Indonesiar sorkaror becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar zedún mumen pablik báiyain ókkol asé, tarár becá beci cúkuriya. Yalla buli hoile mozlum Rohingya koumore doriyar mazé bacá dintu tuliyore Rohingya koumore zaga diye, Rohingya koumore dilor sáñte muhabbot goijje, sahara diye, zeto kisimor zoruriyat asé insani, inore fura goijje, hono kisimor forok no gore. Etolla buliyore añára Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablik báiyain ókkolor becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade yó añára Arakan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablikor ehsanore hono hálotor mazé no buliyum. Ar fura Rohingya koumottú Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikor ehsanore hono hálotor mazé no fora foribo. Ar añára Arakan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikolla buliyore hámica dua gorat tákiyum, insha Allah. Yar baade añí zedún Rohingya koum ókkol onora dec bidecor mazé asó, Malaysia, Indonesia, America, Canada, yáto oinno oinno decót onora asó. Añí onora beggúnore aroz goríyum, ki buli hoile, onora Arkanor mazé táikko, onora Arkanottú zagói kiyólla foijje? onoráre Mog bage terrorist eye zulum goijjé de iyóre bordac gorí no fariyóre, onorá nizor decór mazé tái no fariyóre, onorá oinno oinno decór mazé onoráttu zagói goijjé de. Yián onorá zani raikko. Ar ziín niki Mog bagi terrorist eye Arkanor zominor mazé zulum goijjé, aijja tok zulum gorát asé. Iínoré onorá hono hálotor mazé no fariba. Endilla Arkanor zomin, wotone Habib, yiánoré onorá hono hálotor mazé no fariba. Añí onoráre aroz gorí. Zodi se onorá zulumoré fore felot goitó gile, ar zalemor hélaf, zalemor zulum ókkolor hélaf lorailla onorá toiyar no goitó gile, onorá buzí loiyó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formaiye, Bismillahir Rohmanir Rohim, "Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Allah subhanahu wa taala formadde, tuáñra zettót mazé zalemor hélaf lorailla boiyóre toiyar no óiba, tuáñra tóile toiyar táko. Añár azabor toiyar táko tuáñra. Añár azabolla tuáñra intezar goró. Ar dhoilla bodhoilla cókolor mazé zillot de ar rusuwai musallot óibo de, yiánor tuáñra intezar goró. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé sáf gorí óre hoói félai diye mor báiyain ókkol. Onoráttu Allar hotá iínoré yad raká foribó, hono hálotor mazé no fara foribó. Añí ar onoráre yián hoiyum, ze koum niki mozlum boni baade, buniyadi hukukottú mahárum ói zaigói baade, zalemor hélaf lorai goríbolla buli óre toiyar no, zulumor hélaf toiyar no. E koum ín duniyar ze zagat óuk, ze decót tákibo tákok, koum ínor uore hámaká Allar torfóttu azab óibo, koum íba Allar azabottú basi no faribó. Ar hámica zillot ar rusuwai zindegi guzara foribó, hono hálotor mazé azabottú neli no faribó, Allah yián gorí di félaibo. Zodi zalemor hélaf no tiyar goitó gile. Etolla zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla buli óre sacrifice goredde jamaat ibáre onorá aiyóre milo goi, inshaAllah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onorá añára miliyóre ham gorí dóite gile Allah subhanahu wa taala añáráre azabottú Allah taala nojat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorí dóite gile Ruáingga koumor mustakbal banai fariyum. Ruáingga koumoré zulumottú nelai fariyum. Ruáingga koumor nosibot de tokdiroré inshaAllah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorí dóite gile koribi muddotor mazé an korib añára Ruáingga koumor azadi ar Ruáingga koumor amonot de cánti hásil gorí fariyum, inshaAllah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Etolla buli óre, añí fura Ruáingga koumor de, zin niki dec bidecor mazé onorá asó, Ruáingga koum ókkol, onorá beggúnoré dawot didde. Añárar torfótti, ARSAr torfótti, onorálla buli óre hár woktor mazé dorwaza kúla, inshaAllah. Ar ahérotti añí fura Ruáingga koumoré de ar fura duniyaré yián elan gorí didde. Yián ki buli hoilé, añárar amiror hukum loi ar ARSAr Supreme Councilor mocuwara de ar faisala loi óre ARSAr hár army saitor defalla buli óre añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibáre Chief of General Staff mukorror gorá giyé, bana giyé. Etolla buli óre duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially toror uore ARSAr torfótti nela zaibo, lama zaibo. ín beggúnor mazé Amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Zunun, Chief of General Staff, ibár sain tákibo, ar ARSAr officially toror uore ibár mazé, stamp or mazé, stamp or mazé seal tákibo. Yián añí fura duniyat de, fura Rohingya koumore zanai didde. Acá gorir onora beggúne buzí faijjó buli. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.